räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see on suurepärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest teeb, et te otsa Johannes siit minu meelutada. Vaadake! Turniir! Kohas? Leningradis! Mis see Leningradis on? Твоя жизнь висит на волоске, а ты видишь, как беспокоит?